atong koralon atong swimming pool guys. Natay koral koral sa swimming pool. Tuyok ni na may mag swimming. Bawal taon mo mag swimming dia. Atong koral ato ang swimming pool. Gamitan na to live wire. Live bagi gani. Live good. Atong coral atong swimming pool. Coral atong swimming pool. Simple lagi gani atong coral. Ang essence rani is respeto. Kung musulod ka diha, hawa kay respeto nako. Kaya man kainin ninyong sudlon. Sar man na. Flat tapes ra na. Astrobag. So manay essence sa ato ang fence atong coral sa swimming pool. Para mo kumpiyansa kay nani live wire. Kirig gani. Anto dani dito, toyek na tani itong swimming pool. Coral na ni. Coral na mo swimming pool. Koyak na ni. Anto dito.